Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di subuh yang mulia ini, di subuh yang ke-20 daripada bulan Ramadan ini, banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hingga saat sekarang ini kita selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala macam-macam nikmat, nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diwajibkan kepada kita, terutama kita bisa melaksanakan ibadah puasa, kemudian kita bisa melaksanakan sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Harapan-harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua amaliah kita, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi penebus segala dosa-dosa kita dan menjadi sebab kita dirahmati, disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi tinggal 10 hari lagi hari raya, ya. 10 hari lagi. Jadi ada kesempatan-kesempatan lagi di 10 hari ini. Jadi kita manfaatkan, dan bahkan di 10 akhir inilah, kalau di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Sayyidatuna Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza dakhalal asyru syazza mi'zarahu wa ahya lailahu wa ayqaza ahlahu. Rasulullah itu apabila di 10 akhir daripada bulan Ramadan, Nabi kita itu nih maikat tali tapih sidin, menghidupkan samalaman dan membanguni bini-bini sidin. Nah, jadi artinya ini malam ini malam 21 ya lah. Nah, malam 21, jadi malam-malam ganjil ini, malam-malam akhir inilah nang ganal-ganal. Jaka urang maunjun tuh taumannya nang ganal-ganal ini. Cuma ya tadi tuh pang, ada nang sudah sakit pinggang, ada nang beimpus sudah, ada nang kelapahan, ada nang laladuman aja lagi di luar lagi. Nah, jadi kita minta lawan Allah Ta'ala itu napa, istiqamah terus menerus ya lah. Nah, cuma supaya kawa beribadah itu gawian-gawian penghalang-penghalang dunia. Nya gawian dunia itu pasti malambati akhirat, kata aja sudah. Ad-dunya wal akhirah karrijlaini, jar Nabi. Dunia dan akhirat itu seperti dua kaki. Bilanya maju sebuting, sebutingnya mundur tuh. Kada kawa, jarang ada keduanya, kecuali pucung aja nang kawa tuh. Nang luncat-luncat keduanya tuh urang-urangnya aja. Nah, bila kita begawi lapah, pasti akhirat nang temundur. Mata lah mengantuk ini ya, macam-macam ai. Nah, jadi kaya apa supaya pol kita bujur-bujur sampai tuntung tarawih, sampai tuntung puasa, ya lah, habisakan. Cuma alhamdulillah tahun-tahun gini yang kada tapi talalu panas banar. Munnya panas jua hari ini lalu hujan itu. Begilir hari pinanya, Jumat semalam panas. Hari Sabtu naung harinya. Hari Ahad panas pulang. Nah, jadi itu sudah jadi apa, aturan Allah Ta'ala memudahkan lawan kita. Jadi kada ada alasan lagi tuh nang urang kada kawa puasa sudah aja. Kada kawa ini kan harinya panas banar aja. Nah, kada. Jadi itu pang sudah di akhir-akhir ini kita handak nang bujur-bujur apa jurang nang juaranya tuh, nang finish terakhirnya nih, nih malam-malam 10 ini. Kenapa yo? Karena di situ ada malam nang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu malam Lailatul Qadar. Walaupun ujar ulama kada melihat Lailatul Qadar itu kaya apa, ulun kada pernah jua kaya apa Lailatul Qadar, kada tahu. Cuma ujar Imam Nawawi, termasuk juga kita mendapatkan keutamaan Lailatul Qadar bila kita itu menghidupi malam-malamnya dengan ibadah. Paling kurang sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah, itu dapat aja jua. Amun sembahyang isya berjamaah, tarawih berjamaah, ya Allah, mengaji pulang, sembahyang tahajud, ini gawian tasbih macam-macam, itu nyata ya sudah. Nah, jadi kelebihannya itu sama dengan beribadah 1000 bulan. 1000 bulan itu 83 tahun 4 bulan. Nah, ya kan di zaman Nabi itu ada, Nabi ini dikisahkan oleh malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril berkisah ada dahulu seorang nang pejuang, pokoknya melawan musuh nih kada suah kalah. Senjatanya itu tulang unta aja. Pokoknya bila sidin maangkat tulang unta tuh, nah, zzz, sebarisan matian. Biar kada tersentuh kan. Pokoknya bila ditatingakan sidin senjata sidin tuh, nah mana nang kena anu kujurannya tuh mati. Habis musuh ini barataan. Nah, habis itu pulang beribadah pulang sidin 1000 bulan pulang. Tadi berjuang 1000 bulan, beribadah 1000 bulan pulang, sembahyang, sembahyang, bah musuh habis tadi tuh. Jadi menangis Nabi nih mendengar kisah. Masya Allah, ujar Nabi, banyak banar amalnya. Udah berjuang melawan musuh, sudah fisabilillah, ditambah pulang ibadahnya siang puasa, malam beribadah, siang puasa, itu pulang ibadahnya. Lalu malaikat Jibril ini dihabari oleh Allah. Wahai malaikat Jibril, padahi itu kekasihku Muhammad, jangan menangis, jangan sedih. Nah, jadi Allah Ta'ala tuh kada membiarakan lawan Nabi itulah sedih balalawasan. Napa, kenapa? Pokoknya langsung aja direspon oleh Allah Ta'ala. Jangan sedih. Kenapa garangnya sedih itu? Kenapa dulu? Untungnya orang dahulu tuh kan berjuang fisabilillah, kemudian pulang beribadah terus pulang. Umatku, jar Nabi, orangnya halus-halus. Tarawih 3 malam aja ampih sudah. Soalnya tuh ya lah, kan puasa bilang nang bilang kalapahan di rumah am badiam lagi guring itu pang sudah. Membanding lawan amal orang dahulu tuh nyata kalah sudah. Orang panjang-panjang umur ya Allah, ibadah banyak macam-macam, umatku nih, jar Nabi, udah pilihan sudah lamah-lamah orangnya. Nah, lalu Nabi ini sedih. Padahi, ujar Allah Ta'ala. Wahai malaikat Jibril, sampaikan bahwasanya orang yang sembahyang di malam Lailatul Qadar itu melebihi daripada ibadah nang dikisahkan oleh malaikat Jibril tadi itu. Nah, hanyar Nabi senang. Ya, ada bandingannya tuh. Ada bandingan-bandingannya tuh nang mengalahkan orang nang ribuan tahun, ribuan bulan beribadah. Kita semalaman aja. Nah, tapi jangan juga semalaman aja, bila malam ganjil turun, bila malam ganap parai, hilang orangnya, cacarian nang ganal-ganalnya aja. Nah, cuma nang kebanyakan ulama memang memadahkan Lailatul Qadar itu malam ganjil. Cuma banyak jua nang memadahkan, pokoknya di 10 akhir, malam 22 kah, malam 24 kah, bisa aja jua. Nah, jadi pokoknya kita hidupi. Dah, ya Allah, bila pina nang lapah, pokoknya siang ini jangan terlalu lapah supaya kawa sembahyang tarawih. Pulakan pulang. Ini misal imamnya saya manjanguk ke belakang, berarti mana turunan pulang orangnya. Tadi hibak orangnya sekali sudah nang pas nang akhir-akhirnya, barabahan sudah di belakang sudah. Nah, jadi ujian itu ujian. Bila sudah hari raya kita selesai am sudah. Lapasan pulang syaitan iblis baganal pulang. Nah, jadi nih akhir-akhir 10 nih nah kita. Nang belum sampat tarawih, tarawih. Ya lah. Nah, mana nang kada sampat puasa, masih sampat lagi beribadah lagi. Karena bila sudah nang hari raya, harga normal pulang. Harga kada lagi larang-larang sudah. Kecuali Pertalite lawan Pertamax balarang ai pang masih. Ya. Nah, jadi nih dipalaakan. Ya, nang kita khawatirakan tuh ulun takutannya kalau mati itu, nah, mati kita kada banyak beisi simpanan, apa habar kita ya lah. Berusaha, berusaha seorang aja. Tampulu kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala suasana ibadah, masjidnya rame, imamnya bagus, pulang segala-galanya mendukung barataan. Tinggal kita tuh jangan gengsi, jangan supan, jangan, "Ah, supan aku ja, aku ja kada suah timbul-timbul pang," jangan. Kena mun mati kalau handak sembahyangkan di masjid kena. Nyalah, mun sudah anu kada hakun ka masigit, sudah anu bawa ka masigit guru aja nah. Jangan tersinggung jua nih lah. Nyalah, jadi napa ngarannya teh? Artinya kita mulai aja. Karena kita dikubur tuh surangan aja, kada maharap urang barataan, kita surangan aja, bertanggung jawab surangan, menjawab pertanyaan Munkar Nakir surangan jua, mun kada kita babisa-bisa sorangan, mahadangi ja si anu pang ja, kada turun aja si anu pang ja. Jangan kaya itu kita. Kaina kita mun sudah kita menghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, surangan jua. Nah, itu nang kita jadi mau kada mau urang, siapa kah manyambati, bah, pina wahini lah, pina bagamis lah, pina anu lah, ja bulan puasa barajin lah. Bulan puasa barang barajin. Imbah hari raya menggantung baterai pulang nah. Jangan lagi ya Allah, mun sudah kita ya anu sudah baik, baniat ai, aku ni umur sudah 40 labih sudah. Aku ni umur nah janggut dilihati pina bahuban sudah. Pina babaya mangancang jadi imam sakit dada sudah. Udah kaya urang lagi sudah. Itu tanda-tanda sudah. Tanda-tanda kita diiringi oleh malaikat Izrail sudah. Kada kawa lagi manyupir motor, nah kada kawa nang, udah lagi nang kaya itu sudah. Takutan kita. Bebaya laju sadikit dikibit bini sudah. Ya, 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 ya. Nah. Pangutanan. Betul nang kaya kita di Gambut semalam tuh, ya Allah, adalah tahu. Belanja mungkin nukur kicap wara kah, janang bini tukarakan anu ka Alfamart satumat ja. Anu mambawa mayat wara bulik. Nah, kita nang kaya itu tuh, ya Allah. Tapi mun mati di bulan Ramadan ini, alhamdulillah ada diskon jua, ya lah. Apalagi mati hari puasa pulang, cuma tetap ai kada banyak sanguan kita. Kada puas lagi baamal tuh, kada banyak lagi. Hah? Jadi maingatakan itu aja pian. Ingatakan kita kalau-kalau mati. Dan itu pasti sudah. Kabar mati ini kabar bujur. Jangan sembarangan maandak bendera hijau di halaman Ustaz Azhar misalnya mun belum mati. Kada boleh ya lah. Kada boleh kita. Nah, artinya pasti bila diandaki itu dah pengumuman orang, nah ya sudah. Selesai ya kita sudah. Ada lagi kawan ini paling ya tadi semingguan. Menjaga kubur, mau dibari jua inya. Nah, betahlil, kada bemakanan, kada datangan orangnya. Istilahnya tuh kita nang kaya itu pang sudah. Mau kada mau kita jua nang surangan di situ tuh. Nang kuburannya halus ya lah. Apalagi menguburakan nang jauh pulang, kada tailangi lagi sudah. Kada tailangi kita. Nah, surangan kita situ siang malam. Siang malam di situ tuh. Di rumah aja mun kadap kita bukahan keluar ya lah. Ada tahan tuh aja sudah. Nah, jadi nih manfaatakan 10 hari lagi kita diberi kesempatan, awak sehat, rumah, mic-nya nyaring sudah. Nah, itu. Jadi kita mun kita nang seandainya di hari kiamat ditakuni Tuhan, kenapa ikam kada ke masjid? Kenapa ikam kada sembahyang? Kada ada alasan kita, kada kawa baalasan. Kenapa ya? Karena kita hidup di lingkungan orang nang beragama. Nah, nya ada sebagian langgar masjid nang kada ada imamnya, ya lah. Bubar aja imamnya kada datang ya. Nah, karena kita sini betungguan aja. Biar kawa aja diganti nah, maju nah banyak aja nang bisa. Nah, itu kita syukuri lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ini istiqamah, amal kita diterima Allah taala barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita kitab Sairus Salikin juz 2 tentang semalam masalah mendengar nasyid atau lagu, nang lagu salawat nang baik-baik itu maksudnya tuh. Wa qila li Abil Hasan ibni Salim kaifa tunkirus sama'a wa qad kana al-Junaidu wa Sirrus Saqati wa Zunun yastami'un. Faqala kaifa unkirus sama'a wa qad ajazahu wa sami'ahu man huwa khairun minni. Faqad kana Abdullah ibni Ja'far At-Tayyar yasma' wa innama unkiru lahwa wal la'ba fis sama'. Artinya, dan dikata orang bagi Al-Imam Abil Hasan anak Salim rahimahullahu ta'ala. Urang batakun lawan Abil Hasan ibni Salim nih, ulama besar, aulia Allah bahari nih. Betapa engkau munkir akan sama. Bahasa, kenapa pian kada katuju lawan nasyid, kada katuju lawan kasidah, zikir nang balagu tuh? Bahasa kita adalah. Dan sesungguhnya telah ada Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Sirri As-Saqati, Imam Zunun Al-Misri. Ini tokoh-tokoh salafus salih barataan ini. Imam Junaid Al-Baghdadi katuju haja lawan nasyid. Katuju haja bazikir nang balagu tadi itu. Imam Sirri As-Saqati ini tokoh aulia Allah Ta'ala. Imam Zunun Al-Misri kaya itu jua. Pian kenapa kada katuju? Nah, kaya itu. Jadi ujar sidin, betapa aku mungkir akan sama. Siapa nang mamadahkan aku mungkir? Siapa nang mamadahkan aku kada katuju? Dan sesungguhnya telah mengharuskan akan dia dan mendengar akan dia oleh orang yang terlebih baik daripada aku. Kada mungkin aku, jar sidin, kada katuju lawan nang nasyid, zikir balagu, kemudian pulang kasidah-kasidah salawat tuh. Sedangkan orang nang lebih baik daripada aku katujuan orang. Seperti Syekh siapa tadi? Imam Junaid Al-Baghdadi. Ya, makanya bahari bubuhan ulama-ulama sufi itu atau tuan guru-tuan guru besar bahari itu bila nang balalajaran nih lah. Kena ada kena berdua bertiga kena bila sudah separuh jalan belajar. Ya anu, kasidah aja sudah. Nah, ada kena selagu kena. Barangan baca nang ya Thaibah. Nah, jadi gurunya terbang kena. Kini dicelah-celah pina mulai, pina murid pina mulai mengantukan sudah. Lagu aja sidin. Nah, itu memang sudah. Jadi jar sidin, kadanya aku kada katuju, kada. Sedangkan orang nang lebih baik daripada aku katujuan orang. Seperti siapa jar sidin? Seperti Abdullah ibni Ja'far At-Tayyar. Sidin pun jua katuju lawan nasyid, katuju lawan salawat, katuju lawan zikir nang balagu itu. Cuma jar sidin, hanya saja aku munkir akan alat permainan dan bermain-main di dalam sama itu. Nang aku kada katuju tu jar sidin alatnya tu nah. Gitar misalnya, mun ada jua. Apalagi nang kata apa nang ngarannya babun. Kemudian bermain-main pulang kada mangaruan. Urang ada aturannya, zikirnya tu jaka misalnya nang la ilaha illallah. Kena ada nang berdiri, kena ada seorang ni umpat jua, cuma mahulu-hulu mudanya nang kaya nang bedangdutan misalnya, anunya jugitnya nih. Nah, itu kada katuju aku jar sidin. Tapi kalau inya sesuai aturan aja, jar sidin katuju aja. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Bukan aku kada katuju jar sidin lawan urang-urang nang jaka kita wahini itulah napa ngarannya, bakasidahan. Cuma nang kada katuju aku tuh nah buhannya tuh terlalu ada nang berdirian, bejugitan, urang membaca nang ya Nabi, apa lagu napa? Talan, kayaknya ada di belakang bejugit-jugit, urang jugitnya santai aja. Ada aturannya, ada inya nah. Benang belinggang-linggang kaya mahulu-hulut tuh nah. Nah, kan ada sebagian urang nang kada tahu. Nah, jadi nah gitu aja, itu malah lain pada urang tuh mahulu-hulut sidin tuh aja pinanya. Nah, itu aku jar sidin kada katujunya. Kalau masalah kasidahnya, zikirnya, amun sesuai lawan aturannya, jar sidin siapa nang kada katuju? Sebab urang-urang nang salafus salih pun jar sidin nang hebat-hebat itu mereka katuju aja jua. Nah, itu jadi kadang-kadang ada ulama-ulama tuh nang kaya itu. Bukan nang kada katuju, kada, cuma apa ngarannya ya, nang mahulu-hulutnya tuh nah. Atau alatnya kita betarbang kalau aja mun sesuai nah khusyuk mendengar tarbang. Ini lagu tarbangnya nang kita kan pusing mendengar. Kada sesuai lawan lagu lagi, nyaring tarbangnya pada bunyi suara menyair kada kedengaran lagi sudah. Bunyi menyahut kada, pung, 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 jadi kada rami lagi sudah. Lalu ai ada di antara ulama, bah, bulik aku bedahulu nah jar. Napa tuh jar kada katuju ka sidin tuh jar. Kadanya kada katuju cuma tuh nah catukannya pulang kaya nang kada rami lagi sudah. Cuma kaya di Sekumpul tuh ya Allah nah urang khusyuk mendengar. Sidin pun jua membaca bagus suara ya lah. Nah, amunnya nang kaya itu katujuan barataan urang. Tapi ada aja nang ya tadi prang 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 catuk nyaring banar nang di higa nang kasian mah. Bagus aja batarabang tuh, siap banar-banar kada bagus, cuma ya tadi itu nah caranya tuh nah kada sesuai lagi. Nang bunyi manyair kada kadangaran, bunyi manyahutnya hilangan, nang bunyi udah bau, bau, udah bau, udah bau, udah bau, itu aja lagi bunyinya lagi sudah. Nah, itu aja sih nang aku kada katuju tuh itunya. Bukan apa ngarannya. Bukan zikirnya, bukan kesalawatnya kada. Tuju aja musiknya tuh, kasidahnya tuh ketuju aja. Nah, cuma nang menyalahi aturan tuh nah. Apalagi ada nang begitar misalnya. Nah, lagunya kasidah cuma ada gitarnya, nang kada katuju gitarnya tuh nah, karena gitar itu termasuk alat lahwi, alat nang melupaakan. Suling ada, babun ada. Nah, itu termasuk alat nang dalam kitab tasawuf nang diharamakan alatnya tadi itu. Amun tarbang itu sudah mulai zaman Nabi ada sudah. Enak. Nah, itu. Terus kemudian, dan lagi ia berkata, wa kana Ibnul Mujahidi la yujibu da'watan illa ayyakuna fiha sama'un. Dan adalah Imam Ibnul Mujahid nih, tiada memperkenankan akan panggilan orang, kada datang sidin saruanan, melainkan bahwa ada di dalamnya itu napa ya, orang nang banasyid atau orang nang bakasidah. Nah, bahkan ada ulama yang bernama Ibnu Mujahid, sidin bila diundang orang saruanan, ada kasidahnya lah, ada nasyidnya lah. Kada langsung makanan ja guru ai, langsung udah salamat aja. Kada jar sidin. Ada ulama itu ngaran sidin Ibnu Mujahid. Ini sidin kada mendatangi undangan, kada mendatangi saruanan amun kada ada di situ orang nang bakasidah. Kan perlu jua pang kita, jaka kita saruanan, pangantinan, bemulitan tuh. Ini lain. Napa ya? Orkes tunggal. Orkes tunggal ada di situ nang menyiwa. Bisa sarik nang menyiwaakan nih mendangar ini. Nah, ada napa acaranya wadah pian, rencana napa nih acaranya nih? Supaya nang rami orang datangan banyak. Kadang seorang siap menelponakan artis barabai banyak. Artis nang bubuhan nang napa handak nang besalawar simpak wara banyak aja kita. Kadang-kadang keluarga kita nang ini orang kada beilmu ya, kalau misalnya tah paman, sapupu, kam pangantinnya kada usah memikirakan, aku jua nang bayarnya. Nih paman bayari artisnya kena, aku duitnya kena, ikam jangan apa-apa aja. Nah, apa itu nang alih itu pangantin handak kada ya orang bayariakan barataan. Ya lah. Nah, jadi nang alih itu ya tadi orang menggawi aturan orang sudah kayak itu sudah. Bila pian kada bakaraokean, kena kada ada nang basusurung kena jar. Urang kampung dah mangganii ya. Nah, terpaksa maka nang pangantin nang ini bakas Darussalam sekolah biniannya santri putri jua misalnya. Pangalih ini artisnya maka pangantin maju anu mamanggung pulang ini nyawer ke dalam nang diangkatnya pulang tuh ada adat nang itu pangantin dibawa ke panggung suruh benyanyi jua. Nah, imbah isuknya sing ceramah. Bah, sidin gan jua jar bakaraokean jua jar, nah ngalihnya itu. Ya lah, adat nang ini, nah adat nang ini bilang dilawan ngalih. Tapi ya kayak itu bang, sudah kadang-kadang ada aturan-aturan nang padahal pangantinan itu segala pernikahan itu suci, bagus, agama itu. Mulai kita aku terima sampai itu sunnah Nabi barataan. Beundangan makan tuh sunnah Nabi barataan, ya lah, mengundangi keluarga. Cuma ada campurannya nang haram ya tadi. Ayo pangantin maju dulu, ayo sini naik, ayo. Nah, sekalinya ada jua di situ barataan buat menyumbang jua misalnya. Nah, jadi itu nang maulah nang kada jadi lagi sudah nilainya nang baik tadi itu bercampur, bercampur nang haram lawan nang halal. Nah, jadi tapi kalau inya bakasidah misalnya ya Allah balagu nang baik aja, basalawatan misalnya, coba aja. Inya kadang-kadang itu ya kalau kada ubah urang aja. Amun saurang nih pala barataan nih ibu-ibu juga. Mun kita nih panulak aja. Amun kita nih katuju aja tulak saruanan, insya Allah orang biar kada bakaraokean kan tulakan ai orang ha. Basaurang jua kada semanggani orang. Saurang jua diundang orang kasuah datang. Pas kita acara nah mewah banar kada beurang jua ai. Basaurang jua kada bisa baumpat-umpat bamasyarakat nih kada bisa. Ya lah. Jadi kada nang karaoke-nya tuh nang maulah datang ada. Saurangnya jua. Aku jar si haji si anu maundang aku jar. Jadi jar nang bini, jangan kada tulak kita. Semalam sidin dua tiga kali tulak wadah kita jar. Mun kita ada acara khusus pun kita gegalakan itu. Padahal di situ sunyi aja orang. Makanannya pun juga biasa aja. Nah, itu pentingnya kita bermasyarakat tuh. Umpat urang jua. Ya, apalagi kita di masjid ini kumpulan sini. Yalah di masjid nah ini nang baik-baik barataan. Jadi bila kita tuh nah makanya kadang kita wahini alhamdulillah tuh bila beundangan tuh nyaman maundangi buhan masjid jar. Tapi seorang datang jua, jangan kada datang. Ya lah, jadi kita hari ini undangan baisa di rumah si anu bin si anu. Nah, mana orangnya itu nang biasanya nang masbuk rajin jar. Nah, pinandu aja kita yang lah. Oh itu kah jar, hibak langsung. Ada salang bakartas-kartas nang yang saya hormati itu kada usah lagi kan itu. Itu adat kota besar itu, jadi kita komplek tapi ala kampung aja. Bagus batutulungan ya Allah. Bah kita nyaman alhamdulillah, kamatian nak banyak nang mangganii, pengantinan banyak nang macam-macam ai, basyukur banar itu sudah. Asal saurang tuh nah kita nih jua nih umpat jua ke masjid, umpat jua turun ya Allah. Bila orang assalamualaikum, nah waalaikumsalam. Ini lalu di hadapan membuka kaca mobil ja kada. Assalamualaikum. Ya, merangut muha. Jangan kayak itu kita. Ada itu lain adat nang bagus itu. Ya lah. Jadi napa ngarannya mun kita baik, insya Allah orang baik. Aku jua kada dikawani buhannya jadi anu di kampung dah. Saurang jua pang kada bisa mangawan jua. Umpat jua aku kita makanan nah ada nang membawa rokok nah ini bulan puasa jangan barokokan pang. Dukan jua batahan satu tumat kena basalaman batuntung sembahyang barawaan basembahyang bulik bulik kada tahu jua. Tapi untung buang sembahyang pulang ya lah. Bagus saja itu jua bisa-bisa kita. Nah, karena kita ini kada kawa kada bermasyarakat tuh kada kawa gitu. Dan sudah jadi sunnah alamnya sudah tuh lah. Bila kita kada kenal, kita kada tahu. Bila kita kada kenal tuh hati ini berat. Kada pinandu siapa yo ja. Nah mana orangnya? Nang nah mana yo orangnya di masjid bisa kah? Kada suah jua pang di masjid kalihatan sidin tuh. Di pengajian pian pang. Kada suah jua datang nah mana nah aku tahu jua nah kita ngalih itu tuh. Tapi kalau kita bisa melihat, bisa kenal orangnya, apalagi rancak bersalaman lawan kita, langsung langsung kita. Indah, insya Allah. Itu sudah jadi sunatullahnya sudah nang kayak itu. Ya mun kita kada tahu, kada kawa kita, kada kenal kita. Biasa meninggalakan tuh. Nah, jadi Imam Mujahid rahimahullahu taala sidin kada mau datang amun kadada di situ urang banasyid, kadada urang nang bakasidah di undangan tadi itu. Nah, jadi artinya napa ya, ada ulama nang bilang nang ketergantungan. Nah, jadi bila nang anu tuh mesti nyaman bila ada musiknya. Cuman ya tadi kasidah gitu. Kemudian dan disebutkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Ini bila orang dalam nih bebacaan mangana, ya lah, jadi tahu lawan daerah saurang tuh, tapi kita kada betutunjukan kada. Jadi alhamdulillah tuh ya bila belajar lawan ada ilmu nang masuk kita bekitab nih. Dan disebutkan oleh Imamul Ghazali pulang dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwasanya adalah Sayyiduna Ibnu Mujahid mengata bagi Abu Bakar Ibni Abi Wadud dengan katanya, "Ayyu syai'in taqulu ya Aba Bakrin fi man ansyada baita syi'rin ahuwa haramun?" Faqala Ibnu Abi Wadud, "La," jar sidin. Qala fa in kana hasanu sauti haruma alaihi insyaduhu. Qala la. Qala fa in ansyadahu wa tawwalahu wa qassara minhul mamduda wa madda minhul maksura ayuhramu alaihi. Qala la. Itu Arabnya. Nah, bahasa kitanya ditakuni orang. Siapa nang ditakuni? Imam Abu Bakar bin Abi Wadud tadi. Apa engkau kata, hai Abu Bakar, pada orang yang bernasyid akan bait daripada syair? Adakah yaitu haram atau kada? Menurut pian kaya apa, Guru? Napa? Orang bernasyid itu bolehlah? Haram kah kada kah? Urang nang bakasidah, "Ya Rabbi bil Mustafa," amun di anu pian, mun di Mekah haram ai dah itu dah. Haram, haram, haji, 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 halal aja. Apalagi kita di parak kubur Nabi misalnya, "Maulaya salli wa sallim daiman." Oh, itu disarikinya bujur. Jadi mamuji-muji manusia lain pada Allah tuh kada diberiakan orang oleh buhan wau tadi itu. Apalagi baca nang ya Taibah, ya wahai, ya wahai Taibah. Wahai kota Madinah, apa nih kota itu, apa garang kota orang, ya Allah. Oh, jangan kayak itu, jangan ya, ya, ya no. Nya kada bisa nolongi, nya kada bisa anu. Nah, mudahnya nang kayak itu tuh buhannya tuh nang kawa menolongi itu Allah Ta'ala tuh pang sudah. Bah kita kawalah langsung Allah Ta'ala nah. Ya lah, so, nah, bikakimpisan ban mobil ya kalo, siapa nang ditelepon? Tukang bingkel. Nah, buhan wau tuh lah kamirisan, kamirisan sepeda motor. Mau ambil HP ya. Kenapa? Pian nelpon siapa? Anu, tukang bingkel ya. Jangan. Allah Ta'ala ada aja. Ya, nah, kada kawa aja Tuhan. Nah, kayak itu jua tuh orang tuh. Kita ini bertawasul, kita ini banyak ahli sunnah wal jamaah ini kada langsung-langsung tuh kada. Kada langsung-langsung Allah. Itu orang nang makam tinggi banar lawan Allah Ta'ala. Kawa aja kayak kita nang ini, makam kita ini makam kuburan bujur. Yalah, amun kada melawan wali, lawan paguruan, kada kawa apa-apa kita. Kada tahu ilmu kita, amun kada belajar jua. Nah, mudah kayak itu Tuhan. Ada buhannya membuang sebab. Dibuanginya nang asbab ini kadada. Allah. Nah, itu. Lalu ditakuni orang, pian banasyid, orang banasyid itu boleh lah. Nah, basyiir boleh, haram kah kada kah? Ditakuni orang Syekh Abu Bakar. Jadi ujar nang Abu Bakar bin Abi Wadud, tiada haram, kada apa-apa itu. Lalu ditakuni orang pulang, maka jika ada baik suaranya, adakah haram atasnya bernasyid itu? Mun suaranya bagus banar, bagus nyaman didangar. Yalah, nah orang nih bagus banar manyair nih, haram lah. Lah aja sidin kada itu, bagus lagi. Mun namanya nyair nih suara sudah nang kada baik ya lah. Kada bagus suara. Nah, nang kada bagus, nang bagus kada ada haram itu. Lalu ditakuni pulang, jika ia bernasyid itu melanjutkan ia akan dia, memendekkan ia daripadanya huruf-hurufnya, nang huruf nang pendek dipanjangkan, nang panjang dipendekakan. Kasidah nih, nasyid nih lah, lain Quran. Kalau Quran kada boleh. Quran makanya wajib belajar. Mun salah baca Yasin wal Quran itu udah boleh itu. Amunnya sudah belajar, lalunya tasalah-salah misalnya dapat dua pahala. Nya berusaha handak baik nih, itu dia pertama pahala inya membaca, nang kedua pahala inya tasandat-sandat tuh nah. Tapi belajar. Amun kada belajar, salah-salah misalnya berdosa. Ngaji nih. Nah, ini amun nasyid, napa jawaban sidin? Mun tasalah jua nang panjang dipendekakan, nang pendek dipanjangakan, tiada haram jawabannya, kada apa-apa. Nah, cuma jadi kita tuh cuma jangan jua pang misalnya nang munnya kawa nang sesuai, sesuai aja, jangan diubah-ubah ya lah. Jangan nang pendek dipanjangakan. Cuma seandainya kita tuh mairingi lagunya, lalu kita memanjangakan nang pendek, kada apa-apa jua itu. Nah, tapi kalau Quran masalah. Makanya belajar aja kita, mengaji belajar, apalagi nang baca wirid, nah, nang sudah wani tampil-tampil nih harus belajar itu. Kelas masjid ini alahan pada nang Sabilal Muhtadin sudah. Ya lah, Babu Rahmah, nah, Habib ada sini, guru-guru nang mana-mana datangan kita, alhamdulillah. Nang aslinya ya ini pang, nah aslinya nih. Malam Rabu semalam Ustaz Iskandar, nah orang asli sini, malam Kamis Ustaz Jauhari sini jua. Nah, ini pang nang lainnya tuh undangan. Ya kalau kita nang merasai nanggangan waluh kah, ya lah nang merasai anu itu tarus, ya nah aja kita datangakan itu sudah. Sekalinya nang Habib ya kada turun jua seorang. Nang jumlah nang tuha aja turun aja aku. Nang tuha ya kada turun jua seorang jua. Dasar kada dapat taufik hidayah tuh kada kawa kita, kada kawa memaksa-maksa lagi sudah. Ya, nah sudah didatangakan sudah. Tinggal duduk wara lagi kita sini. Tinggal duduk mendengarakan itu ya. Nah, apalagi nang dicari. Aku nya mun dari Jakarta datang aja. Nang di Jakarta suah jua datang ke sini sudah. Nah, jadi mau kita jua, nah ianya tuh kita seorang jua. Kemudian yang terakhir lagi, sebuting lagi. Dikata Imam Ghazali, dikata urang ditak nih. Imam Ghazali berkata, وحكي عن ممشد الدينوري رضي الله عنه قال، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم. يا رسول الله، هل تنكر من هذا السماء شيئا؟ قال، ما أنكر منه شيئا، ولكن قل لهم يفتتحون قبله بالقرآن ويختمون بعده بالقرآن. Dihikayatkan daripada Al-Imam Mamsyad Ad-Dainuri rahimahullahu ta'ala, sidin berkata, aku lihat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi. Jadi ujar Syekh Mamsyad Ad-Dainuri ini, aku betamu lawan Nabi dalam mimpi. Lalu aku betakun, ya Rasulullah, adakah engkau ingkar, munkir daripada sama itu? Bahasa kitanya, pian kada katuju kah lawan nasyid, lawan zikir nang belagu, apa nang diiringi misalnya terbang, itu. Pian munkir lah, ingkar kah ya Rasul? Nah, ujar napa? Ujar Nabi, tiada aku munkir daripadanya sesuatu. Jadi jar sidin kada, kada apa-apa jua. Kada ingkar kada. Cuma jar sidin, tetapi kata olehmu bagi mereka yang bernasyid itu, padahi, cuma padahakan lawan nang katuju bernasyid nih, nang katuju nang bakasidah macam-macam, bahwa mulai dahulu jar Nabi nasyid itu dengan Quran dan sudahi dengan Quran. Jadi mun handak banu tu mengaji dulu biar sedikit ah. Makanya kan kalau kadang kita banu tu mengaji dulu jar. Ada gini mengaji acara kedua. Seharusnya acara pertama mengaji dulu, ya lah, mengaji buka dengan Quran ini. Aku ujar Imam Mamsyad bemimpi lawan Nabi, kutakuni Rasulullah nih, ya Rasulullah, pian kada, pian ingkar kah lawan lagu nang banasyid nih atau nang bakasidahan tu? Kada jar Nabi, aku kada ingkar kada, cuma padahi lawan bubuhan nang banasyid, mun handak banasyid itu bagusnya napa ya, mulai dulu dengan Quran, kemudian ditutup dengan Quran pulang. Nah, jadi mengaji ya sedikit lah, Fatihah kaya lah. Ila khamsa farz al-Fatihah, jar kita Fatihah, baca barataan baca Fatihah. Nah, udah itu aja. Napa lagu napa handak dibaca? Nah, itu jar Nabi nang kaya itu pesan Nabi tuh. Kaina tutup kena lawan Quran pulang. Barang baca sedikit ayat napa kah dibaca misalnya. Nah, itu jar Nabi, amun inya nang kada membaca itu kada apa-apa jua pang, cuma bagusnya kaya itu pesan Nabi lawan orang nang bamimpi tadi, nang waliullah tadi nih. Kemudian sambungannya, tanzilur rahmah ala hazi taifah fi salasati mawadi'a, turun rahmat atas bubuhan ahli sufi itu tiga tempat. Pertama ketika makan. Jadi ketika bubuhan aulia-aulia Allah Ta'ala nih lah takumpul nih, makanan buhannya itu rahmat turun jar. Makanya kita tuh kadang-kadang tuh lah mun maundang makan, kenapa guru? Kenapa jar maka bila undangan makan salamatan tuh maundang tuan guru? Karena maharap rahmat kita aja sudah. Karena dengan hadirnya ulama tadi itu, nah ya aja kita, nah orang nang ada agamanya lawan Allah Ta'ala, kita ini kan kosong barataan kita nih misalnya lah. Lalu ada orang nang alim seikong. Dengan sebab adanya itu lalu turun rahmat Allah. Ketika kita makan dapat rahmat Allah. Nah, bisa aja dua salaman seorang dan bisa aja jua aja. Bisa aja, cuma kita nih apa, lain anu, lain orang nang disayangi Allah Ta'ala misalnya. Itu pentingnya satu. Kenapa? Karena bahwa mereka itu tiada makan melainkan daripada sangat lapar. Karena ulama-ulama salafus salih dahulu itu nya kada makan kecuali lapar banar sudah. Nah, itu lalu diturun Tuhan rahmat jar sidin. Yang kedua, pada ketika muzakarah, ketika mereka nih muzakarahan membahas ilmu, itu turun jua rahmat Allah Ta'ala. Karena mereka itu tiada bercerita melainkan di dalam bicara makam martabat orang siddiqin. Jadi bubuhan salafus salih itu bilanya takumpul membahas masalah daripada martabat orang saleh aja, bakisah nang apa zikiran pian nang afdal napa guru, pian pang napa amalan, kitu ja nang ditakunakan nang dibahas nih. Kadada nang manggibah-gibah urang tuh kadada. Bila takumpul bubuhan ulama tadi tuh, minta amalan pang napa pian nang bagusnya, apa ulun nang anu nah itu. Jadi membahas masalah itu aja. Yang ketiga, turun rahmat lawan orang-orang saleh pada ketika mendengar akan orang yang bernasyid. Nah, jadi ketika ada orang bernasyid, Itu rahmat turunnya. Kenapa ya? Karena bahwasanya mendengar mereka itu pendapatannya di dalam hati mereka. Artinya mereka ini mendengar itu dengan hati. Lain dengan nang itu ya anu wara itu napa ngarannya, nafsunya itu nah bajuget-juget aja. Nah, tapi kalau ulama salafus saleh, mereka mendengar salawat, bakasidah, itu dasar dari hatinya. Khusyuk mereka nah. Bauling-uling guna anu nih udah mahayati banar. Itu jadi turun rahmat Allah Subhanahu wa taala lawan ulama salafus saleh tadi. Kemudian al-faslu tsani wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita sambung di minggu-minggu akan datang insyaallah. Nah, biasanya ini kita baca di sore apa malam Senin ya lah. Cuma karena kita bulan puasa jadi sebagian menyambung pelajaran kita baca, seandainya kita bacaan biasa bisa aja juga. Nah, ini aja yang kita sampaikan. Jadi kita wasiatkan lawan diri kita barataan. Ini hari sudah hari nang ke-10, nang ke-20, ya Allah tinggal 10 hari lagi. Mudah-mudahan kita sehat walafiat, kemudian kawa menghidupi siang dan malam bulan Ramadan dengan ibadah-ibadah sehingga kita bujur-bujur menang melawan syaitan, berhasil kita mengalahkan syaitan, dan kita bila hari raya tu pantas kita membaca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd, artinya tanda kita bujur-bujur telah melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala amal kita diterima Allah taala, dosa-dosa diampuni Allah taala, selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim.